Thomas Nagel'in bu kışkırtıcı sorusuyla başlayalım. Peki ya evren hakkında bildiğimizi sandığımız her şey temelden yanlışsa, ya anlattığımız hikaye büyük ve önemli bir parçayı dışarıda bırakıyorsa? Bu derin sulara dalmadan hemen önce küçük bir hatırlatma. Felsefi yolculuğunuza devam etmek isterseniz Kitap Felsefe kanalına da mutlaka bir göz atın derim. Şimdi hazır mısınız? Gelin şu modern bilimin bize anlattığı o büyük hikayenin içine girelim. Hepimizin okulda öğrendiği, belgesellerde izlediği o bildik hikayeyle başlıyoruz. Hani her şeyin fiziksel yasalara ve evrime dayandığı o anlatı. Materyalist neo-Darwinizm. Yani evrenin o resmi hikayesi. Peki nedir bu resmi hikayenin özü? Diyor ki, evren baştan sona yalnızca fiziksel maddeden ibarettir. Canlılık, cansız maddeden tamamen tesadüfi kimyasal olaylarla doğdu ve evrim, yani o kör ve rastgele işleyen doğal seçilim mekanizması, zihnimizde dahil olmak üzere bildiğimiz her şeyi açıkladı. Kısacası bizler kozmik bir piyangonun ürünleriyiz. İşte tam bu noktada filozof Thomas Nagel sahneye çıkıyor ve basit ama sarsıcı bir şey söylüyor. Onun kendi ağzından duyduğumuz bu cümle aslında modern düşüncenin temellerini derinden sorgulayan bir fırtınanın başlangıcı. Nagel'in işaret ettiği ilk çatlak belki de en büyüğü bilinç. Yani şu an beni dinlerken deneyimlediğiniz o içsel dünya. Materyalist hikaye beyindeki nöronları, kimyasal reaksiyonları anlatabilir ama bu hissetme hali nereden geliyor? Makinenin içindeki bu hayalet de neyin nesi? Bu noktada felsefede kilit bir terim var. Psikofiziksel indirgemecilik. Kulağa karmaşık geliyor biliyorum ama iddiası aslında çok basit. Zihne dair her şey, yani düşüncelerimiz, hislerimiz, bilincimiz eninde sonunda beyindeki fiziksel süreçlere indirgenebilir. Yani zihin dediğimiz şey aslında beynin bir başka adıdır. Düşünsenize, bir gün teknolojimiz o kadar gelişti ki beyninizin her bir nöronunun haritasını çıkardık. Hangi nöronun ne zaman ateşlendiğini saniyesi saniyesine biliyoruz. Bu harita bize bir güle baktığınızı söyleyebilir, evet. Ama o gülün kırmızılığını hissetmenin nasıl bir şey olduğunu açıklayabilir mi? İşte Nagel'ın asla dediği yer tam da burası. Nagel için mesele çok net. Eğer anlattığın hikaye, yani materyalist evrim teorisi, evrenin en bariz gerçekliklerinden biri olan bilinci açıklayamıyorsa, o zaman o hikayede temel bir eksiklik var demektir. Bilinç bir detay değil, hikayenin ta kendisi. Ama durun, dahası var. Nagel'e göre asıl büyük sorun bilinçten de öte bir yerde yatıyor. İkinci gizeme, yani akla geliyoruz. Bizi hayatta kalma oyununun çok ötesine taşıyan o tuhaf pusulaya. Bakın, evrim teorisi bir tür düşünceyi çok iyi açıklar. Hani o aman şuradan tehlike gelmesin, yiyecek nerede, nasıl hayatta kalırım diyen pratik, anlık düşünce. Buna kimsenin itirazı yok. Ama bir de işin diğer yüzü var. Matematiğin evrensel doğrularını, fiziğin yasalarını, hatta doğru ile yanlış arasındaki ahlaki farkı kavrayan o soyut, nesnel akıl. İşte bu evrimin açıklamakta fena halde zorlandığı bir şey. Soru şu, eğer beyinlerimiz milyonlarca yıl boyunca Afrika savanalarında aslandan kaçmak ve meyve toplamak için optimize edilmiş bir hayatta kalma aracıysa, nasıl oluyor da aynı beyin oturup kuantum mekaniğinin tuhaf yasalarını çözebiliyor? Bu, hayatta kalmak için yapılmış bir çakıyla evrenin sırlarını çözmeye çalışmak gibi bir şey değil mi? Arada bir orantısızlık yok mu? Ve işte şimdi Nagel'ın argümanının en zekice, en can alıcı kısmına geliyoruz. Nagel diyor ki, materyalist evrim hikayesi sadece eksik değil, aynı zamanda kendi kendini yok eden bir hikaye. Kendi yazarını, yani aklın kendisini geçersiz kılan bir argüman. Gelin bu paradoksu adım adım inceleyelim. 1. Zihinlerimiz Darwinci evrimin ürünü. Tamam. 2. Doğal seçilim doğruyu bulmayı değil, hayatta kalmayı ödüllendirir. Yani bir inanç hayatta kalmanıza yardımcı oluyorsa doğru olup olmamasının pek bir önemi yoktur. O da tamam. O zaman 3. Bilişsel yetilerimizin asıl amacı gerçeği bulmak değil, bizi hayatta tutmaktır. Peki, o zaman 4. ve en kritik soru geliyor. Madem aklımızın gerçeği bulmak gibi bir derdi yok, biz bu akla güvenip de Darwinci evrim teorisi doğrudur sonucuna nasıl varabiliriz? Gördünüz mü? Üzerinde durduğumuz dalı kesiyoruz. Peki, eğer resmi hikaye bu kadar sorunluysa, haritanın dışına çıkınca bizi ne bekliyor? Nagel bizi tam da bu keşfedilmemiş topraklara davet ediyor. Nagel bize kesin cevaplar vermiyor ama zihin açıcı sorular soruyor. Belki de diyor, evrende en başından beri bilince ve karmaşıklığa doğru bir eğilim, bir tür amaçlılık, yani teleoloji vardır. Ya da belki de zihin, panpsişizmin iddia ettiği gibi maddenin en temel parçacıklarında bile var olan temel bir özelliktir. Belki de zihin bir tesadüf değil,
evrenin temel bir bileşenidir. Ve işte bu Nagel'in bizi sunduğu en radikal fikir. Zihin bu devasa kozmik makinenin sonradan ürettiği tesadüfi bir duman değil. Hayır, zihin en başından beri bu kozmosun temel bir parçası. Adeta kumaşının bir ipliği. Sonuç olarak Nagel'ın bize bıraktığı soru şu: eğer kendimize evren hakkında anlattığımız bu büyük hikaye eksikse, hatta temelden kusurluysa, acaba bir sonraki bölüm ne anlatacak? Bu, cevabını belki de hep birlikte arayacağımız bir soru.